сложнейшие вещи свою эпоху. Самого здания более десятых этажах. Это имени ГӀали юкъе со араваьлла дӀай волчу хенахь хийла, Дела, дажанца бо, дагадеа-кх суна, цхьа, Дела, цхьа улица хир барий те дан хецарх, цхьа переулок мегар яра-кх суна, ну, хӀара тайпа инзаре здани ю, хӀара тайпа хаза здани. ЦӀиллиг цӀа тхайн ден цӀера хир ю ас, суна дагадеана, валлахӀи, биллахӀи, гӀенах дагадогӀу хӀума дац хӀара. Суна даггара Рамзан Ахматович баркалла, Дела реза хила аьлла, суна хӀара тайпа оццул хаза. Дуьнен чохь яа юьйту хӀара санна хаза здани аьлла хета суна. Со тахана уже дийца а ца луш, цецваьлла ву-кх со хӀуманах. Суна доккха дозалла ду и, суна а ду и дозалла, тхан юьртана а ду и дозалла, районна а, махкана а и мел вовшах хиллачунна дозалла ду аьлла хета суна. Дела реза хила Рамзан Ахматовича, даггара боху-кх ас. Тхан нана а яра цӀе, о, Дела реза хила аьлла бохуш Рамзан Ахматовича. Ас цуьнгара а, сайгара а даггара Дела реза хила аьлла бу. Боху-кх ас цаьршинна. ТӀаьхьа беркате йолу-кх вай. Именем твоим, как воздух нам необходим.